Көзіміз қараңғыдан көрі жарыққа көп үйренген белгілі, бірақ бір сағат жаппай электр жарығын сөндіру арқылы ғаламдық проблемалардың шешім жолына үлес қоса аласыздар. Құрметті көрермен, ертең дүниежүзілік жер сағат акциясы өтеді. Жер ғаламшарындағы барлық мемлекет бір уақытта жарықты сөндіріп, экологиялық акцияға үлес қосады. Жыл сайын бұл бастаманы қолдаушы елдердің саны артып отыр, оған сіздер де қатыса аласыздар.